Ndai FL Studio 11 hta e lawm ai music ninghkring ni dum tawn ai melody ni hpe anhte yu na hkaja mayu ai rai yang, gara hku di na i nga yang, ya ndai mu daw ai ndai FL Studio ndai 11 nga ai shara kaw e right click sa dip dat na, dip dat jang ndai lawu de na ndai property nga ndai wa hpe e, anhte ni gaw ya na ndai wa hpe e left click bai dip dat na, dip dat jang bau langai mi hkrat wa ai, dai hku hkrat wa sai nga jang, ndai open file location nga kaw bai sa na, dai kaw bai dip dat jang, ndai zawn re bau hkrat wa ai, dai hku bau hkrat wa jang, anhte ndai data nga folder kaw anhte bai sa na, dai kaw sa na, dan jang ndai project nga kaw bai sa na, project nga kaw sa na, ndai Chordstep nga kaw e, ndai kaw bai wa shang na, dai hku shang na jang, ndai kaw e music ninghkring ni dum da ai hpe anhte wa mai hkaja ai hku re. Lama ma hpe anhte hpaw dat na rai yang, ndai hku jahkring mi la u. Ya ndai de mu daw hte maren, ndai hku, ndai music ninghkring ni ka tawn ai rai sai. Anhte ra ai shara kaw na anhte ya na zawn wa mai hkaja ai. Ndai hpe hpaw na madat jang gaw, ndai ngai na computer kaw gaw, ndai sound card, ndai langai computer kaw na hte sha lang daw re majaw, ngai madat yang gaw pyaw ai, manaw manang ni madat jang, bre, bre, bre nga dai zawn re kau ai nsen ni pru ai, dai majaw n hpaw dan sai. Ya na zawn mai hkaja ai. Ndai channel nga ai shara kaw anhte ni wa la na ai dai kaw, dip dat hte ndai zawn re kaw na mung FL key ni kaga plugin ni law hkra mai shaga ai ngu tan mayu ai. Ya ndai tan mayu ai lam gaw piano roll kaw sa na, ya ndai hku mu daw ai, anhte mu daw ai ndai piano roll view gaw ndai zawn re GIF daw rai yang, ya ndai mouse sa ai shara de yu na me e, ndai, ya ndai jut de e, ngai la da ndai jut de left click hte ndai hku drag soi na, ya na zawn mai kaba la ai hku re. Ya ndai hpe shift 2 hte mung ya na zawn mai anhte na mu ai hpe bai mai galai la ai. Nai hkying ten da ai slide hpe tsun dan mayu ai. Anhte slide hpan lahkawng nga ai ndai, ya ndai hku, ndai ntsa slide galaw mayu wa hpe, ndai hku wa dum jang, ndai E kaw na anhte G hpe slide galaw mayu re. Nsen lahkawng pru daw ai dai hpe e, ya ndai shara kaw e, wa la dat hte ndai wa hpe e, ndai ABC a ntsa, ndai A a ntsa na ndai wa hpe anhte ni gaw, ya na zawn wa slide jaw na he, ndai E a ntsa e, anhte ni la mayu ai ndai slide G hpe e, ndai hku sa hkra jang he, dai hku slide byin mat ai. Nye na hku n kan galaw yang, ya ndai ladat hte mai galaw ai, ya ndai piano roll hpe e kan kaji na ndai kaw sit da sai. Ya ndai FL key kaw e anhte ni, ndai kaw left click lang mi jaw dat jang, ndai maga de ndai bau hkrat wa zawn, ndai ntsa ndai mung hkrat wa ai, ndai hpe pat kau ga, ndai kaw yu ga nga yang, ya ndai hku mu daw, ndai hpe anhte gaw plugin kaw e n re sha ndai MISC kaw di dat jang, ya na zawn, ndai hku hkrat wa, ndai hku hkrat wa jang, anhte gaw ndai kaw mu ai hte maren, shi na she mung slide nga tsun da, dai hpe anhte ndai mono hpe e, anhte di jang gaw, nsen piano roll ntsa nsen kahtap ai rai yang gaw, shi gaw slide wa gang ya na hku re, auto galaw ya na hku re. Ya ndai kaw mu daw ai ndai wa gaw, anhte slide hpe gade ram da na nga ndai leng hte, anhte na mouse leng hte kayin tawn jang, ya tinang ra ai ram anhte mai chye la ai hku re. Shift 2. Ya ndai piano roll a ntsa e anhte gaw, ya ndai nsen a ntsa e, ndai hku nsen wa kahtap rai rai yang gaw, ndai hku nsen wa kahtap ai rai yang, shi gaw auto slide wa byin na hku re ai. Ndai nsen bai wa pat mayu nga jang, ndai mono nga hpe anhte wan bai sa la kau sai nga jang gaw, Ya ndai kaw hpaw da ai wa gaw, nsen gaw ndai hte ndai npung mat ai, langai hte langai kaga rai mat ai. Myit na hku slide mono wa hpaw jang gaw, shi gaw slide galaw ya ai hku rai sai ga re ai. Ya kalang mi gaw, ndai nsen hpe anhte ni, ya ndai nsen hpe kasup mayu ai, madat yu ga nga yang, nau galu la, ndai whole note ram ha. Ndai bar mi ting ndai nsen hpe ndai hku di taw, dai hpe anhte ndai note langai mi hpe ha nsen tingse hku nga yang gaw, tingse sumri hpe htu shaw dat ai hku anhte kajam yu ai nga jang, ndai ya ndai jut ndai kaw sa na, ndai mi jut dai kaw e sa na me anhte gaw, ndai channel pitch nga hpe ndai kaw e shara wa la na, dai kaw wa la na anhte gaw, dai kaw wa la na ya ndai hkrat wa ai. Ndai kaw e anhte ni gaw wa mai kajam ai hku re. Madat yu ga. Ya ndai hte hpe madat ga nga. Nau laja la ai. Dai hpe anhte gaw masha dum ai hku byin mayu ai rai yang, anhte ndai hku ya na zawn, wa mai kasup ya ai hku re. Ya na zawn, nyem dat tsaw dat masha dum taw nga ai hku, dai hku lachyum re sai. Ya gaw, langai bai sa ga, ndai velocity kaw sha, anhte gaw, ndai hku wa htawk dat jang, ndai bau hkrap wa ai. Hkrap wa sai nga jang, anhte ndai channel panning nga hpe e bai dip dat jang, dai wa gaw hpa baw bungli galaw ai i nga yang, anhte ndai wa hpe e copy la dat na, Control C, copy la na ndai toolbar kaw e wa bang dat na, Control V. Ndai select la da hpe bai shamat mayu jang, Control D. Ya ndai hku hpe madat ga. Ndai hku dum da, ndai wa hpe anhte gaw, ya myit wa la da ai hku ndai channel panning ngu ai ndai kaw e, ndai hku rai sai nga jang gaw, ndai lawu na ndai wa hpe wa kasup ga nga yang, shi gaw, ndai ntsa de gaw, ndai nsen pru ai gaw, lapai maga de pru na, lahkra maga de pru na, dai hku nsen hpe lapai lahkra kasup taw na hku re ai. Ndai yu ga. Lapai lahkra nsen kaga taw ai rai sai. Chyeju kaba sai. Ndai mungkan nsa dam ai bang lai mu, soi bum soi mu.